Assalamu alaikum, Ajma al-Kol. Bonjour à tout le monde. Alors aujourd'hui, on va continuer avec le spectre atomique. On va voir aujourd'hui ensemble la deuxième partie. Tout d'abord, est-ce que vous pouvez m'écouter ça? Toujours, je vérifie. Hein. Oui? Ok, très bien. Donc, مرحبا بكم في منصة المربي كالعادة. ننطلق إن شاء الله في deuxième partie du spectre atomique. Voilà, donc راني ماهيش مؤخر. دونك راني استنيت 5 مينوت خاطر اصحابكم استنيتهم حتى لين يجيو الكل. بون الله اعلم في الماكسيموم توا موجود ان شاء الله. هاي on commence. Donc l'autre fois, je vais rappeler un peu ce qu'on a vu ensemble. نفكركم انه notre objectif était d'interpréter la formation d'un spectre atomique. Comment on interprète le spectre atomique? وخدينا quelques exemples. Le problème ici, c'est que la physique classique était incapable d'expliquer la formation de ces spectres. En plus, elle était incapable d'expliquer la stabilité de l'atome. Ici, on parle du modèle de Rutherford. Alors, la solution provient du modèle atomique de Bohr qui a introduit le phénomène de quantification. Le phénomène de quantification, qu'est-ce qu'il a fait Bohr? Il a quantifié, d'une part, les niveaux d'énergie d'un atome, aussi, il a quantifié les échanges d'énergie entre un atome et le milieu extérieur. Aussi, on a vu ici que l'interaction entre l'atome peut être effectuée avec un photon, qui est le modèle corpusculaire de la lumière, ou bien avec un électron. Et dans les deux cas, l'atome ne va absorber que l'énergie nécessaire pour passer d'un niveau d'énergie à un autre. Voici le tableau de l'autre fois, mais je le répète, juste pour fixer les idées. L'interaction atome-électron, l'énergie absorbée par l'atome que si l'énergie cinétique supérieure ou égale delta E et la variation et la différence entre deux niveaux d'énergie. Pour l'interaction atome-photon, donc l'atome n'absorbe le photon que si son énergie égale exactement à la différence entre deux niveaux d'énergie. إذا كان différente, il ne sera pas absorbé. إذا كان inférieur, il ne sera pas absorbé. Donc, on a entre les deux types d'interaction. C'est clair? Ok. C'est le résumé de ce qu'on a vu l'autre fois. Avant de passer, est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut poser une question à propos de cela? Avant de continuer, ce sont tous les outils qui vont me permettre d'expliquer le spectre. دي كان هذا فهمناه comme il faut. راه le spectre البارتي اللي جايه كلها قلت لي سهله. ما يسالش نثبت. Est-ce qu'il y a des questions? اللي يحب يكتب السؤال يكتب واللي يحب يتكلم يتدخل ما يسالش. نور قالت monsieur je suis pas présente la séance précédente. انت كنت تنجم تشوف البارتي الاولى على اليوتيوب. هبطناها البارتي الاولى على اليوتيوب. بون بي قعد نحضر تو ان شاء الله. تو احنا او فور يا ميزور تو نبداو نفكر. اش معناها كوانتيفيكاسيون يا مسيو؟ نجاوبوا هذا ولا ما نجاوبوش زعما؟ شو رايك؟ اش معناها كوانتيفيكاسيون؟ الدرس اللي فات كله مبني على النوسيون دو كوانتيفيكاسيون. سي كو لي نيفو دينيرجي دان اتوم اي سون اون سويت ديسكريت دو فالور. معناتها نرجع على الاتوم. اش قلنا الاتوم اللي هو قلنا فورمي بار ان نويو et par des électrons qui gravitent autour de ce noyau. Parmi les infinités de possibilités, l'électron نجم يكون في أي position.
يدور autour du noyau. Parmi les infinités de ces possibilités, mais نجم يكون كان sur quelques orbites يسميناهم orbites stationnaires ولا يسميناهم niveau d'énergie dans lesquels l'atome gravite autour du noyau sans perte d'énergie. واضح؟ هذا ايش معناتها quantifié. بالنسبه للنيفو d'énergie quantification des échanges ها التابلو هنا نشوف انه الفوتون انا عندي ان اتوم اكسبوزي ا اون لوميير واللوميير فيها قلنا تو تيب دو فوتون معناتها كل فوتون عنده الانرجي نتاعو الاتوم مش باش ياخذ اي انرجي باش ياخذ بالضبط كان الانرجي اللي حاجته بها باش يتعدى من نيفو دينيرجي النيفو دينيرجي واحد اخر مادام كونتيفي مادام ماهمش سوبربوزي واحد بعيد على الاخر بيناتهم ان اسباس دونك لي نيفو دينيرجي هذينا الاتوم نجم يتعدى من نيفو كان ما يربح فوتون اللي عنده انرجي بالضبط قدها اذا كان اكثر ولا اقل راه انه سورا با ابسوربي وهذا هو لا كونتيفيكاسيون دي ايشانج دينيرجي واضح واضح مش واضح اكتب لي السؤال اوكي واضح اوكي متفاهمين تو نجم نقدموا على خاطر سي تري امبورطون نفهموا الكونتيفيكاسيون خاطر هي باش خلينا نفهموا بعد لي سبيكتر كي فون بار لا سويت من غير ما نضيعوا برشا وقت نمشيو ديريكتومون لي سبيكتر لي سبيكتر لومينو شي لزمنا تو احنا يا جماعه باش نتحصلوا على سبيكتر ميساج حابكم تشاركوا تو pour avoir un spectre شو لازمني نستعمل كوم ديسبوزيتيف تفكروا الدرس اللي فات تاع ديسبيرسيون بالبريزم استنى ساعه شكون معاها ساعه نحل الميكرو معاكم يا سلمى مرحبا يا سلمى بالبريزم دونك شو تسمى البريزم هو سي ان ميليو ديسبيرسيف هكا ولا اي à la traversée de la lumière du prisme شو يصير la lumière dispersion هيك الفينومين c'est la dispersion كل radiation ونشوف l'ensemble des radiations qui constituent cette lumière très bien Selma صحيح voilà donc pour obtenir un spectre il faut utiliser un dispositif qui disperse la lumière tel que le prisme voici des exemples de prisme ou bien ثم un autre milieu qui est mieux اللي هو le réseau optique ou bien le réseau le réseau هذايا حتى هو c'est un dispositif qui disperse la lumière mais il donne un spectre plus étalé disons plus clair c'est clair la lumière أول cas le plus simple هو le cas d'une radiation monochromatique ايش معناتها monochromatique معناتها عنده une seule longueur d'onde ولا عنده une seule fréquence كيما la source de lumière laser longueur d'onde est 635 nanomètres à peu près sur l'écran qu'est-ce qu'on voit voilà ce qu'on voit on voit un seul trait de couleur rouge qui correspond bien sûr à la fréquence du laser. On observe un spectre composé d'une raie. Donc, il y a un trait, il s'appelle une raie. Il y a un spectre de lumière monochromatique. إذا كان نبدل أنا السورس du laser par une source verte, رانا باش نشوف هنا مش في البوزيشن هذه في بوزيشن أخرى هنا ولا هنا une raie de couleur verte. واضح؟ c'est le cas d'un spectre d'une radiation monochromatique. Je vous rappelle aussi le spectre de la lumière blanche. La lumière blanche, par un prisme, c'est la superposition de toutes ces couleurs. اللي هما يبداو من الفيولي jusqu'à arriver au rouge. Donc هنا نلاحظوا انه السبيكتر نتاعنا بالطبيعه فيزيبل علاش فيزيبل خاطر احنا on peut voir que les couleurs اللي هما من الفيولي حتى الروج. Le spectre est donné en fonction de la longueur d'onde qui est exprimée en nanomètres, où un nanomètre égale à 10-9 mètres. Et le domaine visible, généralement, il s'étale pour les longueurs d'onde entre 380 nanomètres ou 780 nanomètres. Toutes les fréquences, toutes les radiations qui ont des longueurs d'onde entre 380 et 780 nanomètres, il appartient au domaine visible.
تنجموا تلقاو انتوما شكون يقول راهو اللامدا بين 400 و 800 نانومتر، بين 400 و 750 نانومتر. ان توكا هذين كلهم سو سون disons des cas pour des longueurs d'onde. معناتها ما نجمش تكون نتفاهموا في حاجه واحده. علاش؟ على خاطر في لي زيكستريميتي دي سبيكترا باش يظهروا لنا دي بارتي كل حد والليميت نتاعو. يقول لك نبدا ناخذ من هنا الري ما بقاش تولي موجوده، واحد اخر يقول لك لا دو سيت بوزيسيون. هذاك علاش ما خيناش اون سول كلاسيفيكاسيون بور لي لونغور دوند. انا جو في بروندر سيلا 380 780 مي هو في اكزرسيس نجم يقول لك راهو اون بوفا بروندر لامدا بين ال 400 وال 800 مثلا، ولا بين 400 ولا حياتيك انترفال واحد اخر. سي كلير؟ مسلو كي يفوتوا 780 شنو يولي؟ يفوت 780 ولا اقل من 380 يوليو دي رادياسيون انفيزيبل. واضح؟ معناتها لي رادياسيون فيزيبل اللي لونغور دوند نتاعهم بين الانترفال هذا 380 و 780. مسيو وي مسيو لي رادياسيون انفيزيبل هما الالترافيولي والالترا روج ولا؟ اصبر شويه لحظه تعلق مش انفيزيبل هيكون. انا جيتك تو لو سبيكتر دو ديسبيرسيون ماشي جاوبك تو دو لا لومير بلانش سي طون او دولا دو فيزيبل. معناتها سبيكتر كامل في بارتي فيزيبل اللي نشوفوها، في نوتر بارتي كي هي انفيزيبل اي لو فوالا. انا جاوبتك تو. شوف اي 380 اي 780 بالطبيعه هذه سي لور فريكونس كوريسبوندونت 7.9 384 فو 10 بيسونس 14 هرتز. شوف هذا ليميت نتاع الفيولي. بعد الفيولي عندي هنا دي رادياسيون دو لونغور دوند دو فريكونس انفيزيبل يتسموا دي رادياسيون ultraviolettes qui sont dans le domaine invisible. De l'autre côté du rouge, بعد 680 نانومتر les radiations الكلهم باش يكونوا appartient à notre domaine اسمه le domaine de l'infrarouge. معناتها كي نحبوا ناخذ سبيكتر دو لا لومير بلانش باش نلقاو فيه بارتي فيزيبل اللي هي قدامنا، بارتي انفيزيبل ultraviolet مشيره الاخرى infrarouge. Est-ce que j'ai répondu à tes questions? Je pense oui. Ok, فهمنا؟ Ben, juste je vous rappelle le spectre de la lumière blanche c'est un spectre continu. انا longueur d'onde فيها اكسبري خدها en micromètre، الاول خدها en nanomètre والثاني en micromètre. علاش؟ على خاطر الميكرومتر يقال 10 - 6 متر. انا حبيت نوريكم شنو هما لي زونيتي نتاع اللونغور دوند اللي نستعملوهم الاغلبيه اللي هما النانومتر والميكرومتر. مي احنا اون كالكول بالطبيعه اون دوا فير لا كونفيرسيون اون متر 10 - 9 10 - 6. هنا سي كلير. تو شفنا لومير دي لومير سبيكتر دي لومير مونوكروماتيك de la lumière blanche. Voyons maintenant un autre type de spectre. Voici le dispositif. نفسر الديسبوزيتيف. نبدا de gauche à droite. عندي هنا un générateur lié à une lampe à vapeur de mercure اللي هو c'est l'atome du mercure, gaz du mercure ici. Le gaz va traverser la fente puis une lentille convergente puis le réseau. Donc هذين الزوز ils sont utilisés باش اللمبه de lumière وتمشي الكل concentré vers le réseau. واضح؟ باش يكون عندي الفيجور هنا على l'écran اوضح ما يمكن. Donc en traversant le réseau lié au milieu dispersif, voici le spectre qu'on observe. C'est plus clair. Qu'est-ce qu'on observe? On observe des traits ou des raies colorées dans des positions bien déterminées du spectre. نشوف إذا كان نبدل توا la lampe du mercure par une autre lampe à vapeur d'hydrogène. On visualise le spectre suivant. شفنا؟ Qu'est-ce qu'on voit, visualise? La même remarque là, c'est qu'il y a la présence de quelques raies colorées sur un fond noir. Mais les positions de ces radiations ou de ces raies ne sont pas identiques, ils sont différentes. Voilà. Qui peut m'expliquer? Qui peut me donner une explication? سير حاول نشوف ترى. يا جماعة وي حتى انا نحب يجاوب. وي تفضل.
La lumière émise par la lampe à vapeur de mercure est constituée par des radiations superposées en traversant le réseau. Et chacune de ces radiations a une fréquence bien déterminée. Voilà, très bien. Mais il y a l'observation. C'est bien. Ok, merci Nour, يعطيك الصحة. أنا جد نقدم شوي، أصبر شوي، ركز تو في الانتربريتاسيون، ما زلنا تو هذين juste ce sont des observations. Donc, contrairement au spectre continu de la lumière blanche, spectre continu, les spectres atomiques, ne sont pas continus, mais ils sont constitués d'un nombre limité de radiations monochromatiques. Pas un nombre limité. La lumière blanche fait une infinité de lumière, infinité de radiations. Avec continue. Mais dans ce cas, on a un nombre limité de radiations. On a toutes les radiations, on a quelques radiations monochromatiques. Un nombre limité avec des raies, quelques raies colorées ou les colonnes n'existent pas. L'ensemble de ces radiations émises pour chaque atome constitue un spectre appelé spectre d'émission. Donc le spectre ou le spectre d'émission ou le spectre il fait l'ensemble des radiations émises par chaque atome. صحيح كي نشوف lumière نتاعي شنو هي lumière c'est la superposition des différentes radiations émises par l'atome. Donc le réseau il a permis de les disperser chacune à part dans sa position. C'est clair? Donc le spectre نسميوه التيتر نتاعنا هو le spectre d'émission. واضح؟ نكملوا توا مع الانتربريتاسيون. هذا توا انا فهمنا شفنا كيس كون observe. Le spectre d'émission هذايا est constitué de bandes fines multicolores et espacées sur fond noir. Un tel spectre est discontinu et appelé spectre de raies. هذا قلنا انه spectre فيه que certaines couleurs هيك علاش discontinu ونعطيو اسم واحد اخر اللي هو un spectre de raies. C'est clair? Remarque كيما le spectre de la lumière blanche les spectres atomiques se prolongent dans l'infrarouge et dans l'ultraviolet. كل atome عنده spectre نتاعو qui s'étale de l'infrarouge, de visible, de l'ultraviolet. Mais on ne peut voir que le spectre dans le domaine visible. Voilà. L'interprétation. Par une différence de potentiel, les atomes de la vapeur seront répartis dans tous les états excités. Notre, je vais te faire ça. اللي قلت بك ce sont des observations. صح ما عندي فيه ما نقول مي maintenant نحب l'interprétation تاعو on va utiliser نعرفوها قبل pour expliquer le spectre obtenu. نوري تفضل. monsieur هو الميليو سبيكتر احنا حكينا شنو لو ريزو عنده انديس ان de diffraction normalement. لا ولا لا هو il permet de disperser la lumière. مش نحكيو على الانديس ان نتاعو احنا تو. اما على خاطر هما كل radiation est caractérisée par une fréquence bien déterminée. اوكي بعد كي تصير dispersion فما une relation تخلي l'angle de dispersion يكون différent بيناتهم. نسيتها بالضبط. باهي انت تو تحكي لي على الديسبيرسيون لان توا ما عنديش حتى مشكل اللي قلت انت كله صحيح. هذايا ديجا تبع لوبسيرفاسيون داسبيكت. انا تو سؤالي يا نور انت حضرت مره فاتت ولا لا؟ فرش على الفيديو. مو انا مسيو اليوم ماشي في بالي البارتي الاولى. عاد انا مهبطين فيسبوك بارتي الاولى والثانيه. ما تفرجتش على الفيديو الاولى ما شفتهاش على اليوتيوب؟ نعم نرجع نشوفها بعد مسيو ميساج. باهي ميساج اقعد معنا ميساج تفهم راه ميساج ركز شويه وكا. احنا قلنا انه كل اتوم se répartit dans tous les états excités. احنا قلنا انه الاتوم عنده دي نيفو دينيرجي. نيفو لوطاني بالكل هو النيفو فوندامونتال واذا كان نعطيه اون تونسيون ولا اون انرجي نجم يولي في لي زيتا اكسيتي. شوات اكسيتي يطلع نيفو دينيرجي الاخر هكا ولا
Normalement, lorsque l'atome se trouve dans un état excité, on a dit bien que l'atome ne peut pas rester longtemps dans un état excité. Il va revenir à son état le plus stable, l'état fondamental. Avec quoi, je mets? Avec émission d'un seul et unique photon d'énergie correspondante à quoi? Lors de la désexcitation, un vocabulaire jadid, je parle de désexcitation. Quand l'atome excité, il désexcitation, il va retourner spontanément dans l'un de ces états, plutôt dans un état fondamental. Donc, à chaque transition, d'un niveau d'énergie supérieur à un niveau d'énergie inférieur, correspond l'émission d'une radiation sous forme d'un seul photon d'énergie W égale h nu, où la fréquence de la radiation émise est égale à W sur H, EP moins N. C'est la différence d'énergie entre deux niveaux d'énergie sur H, c'est la constante de Planck. هي إيمان تنجم بعديك ترجع للفورمول شفناها on l'a montré في الدرس اللي فات. باهي باهي يا جماعه ثماش دي كيسيون هنا إذا راهو تقبل لا مانيش حاب نجري مش عارف عليكم تو قاعدين تفهموا فيها ولا لا. Ça va, c'est rien, monsieur, ça va. Est-ce que seulement la lumière blanche contient toutes les couleurs? Oui, Yosra. Est-ce que la lumière blanche contient toutes les couleurs? Oui. يا سيرين قلت لي ما فهمتش تحكي مسيو. وين هذا ما فهمتش تحكي مسيو. يا سيرين كان عندك مدخول تنجم تتكلم. تعودون الانتربريتاسيون هذه. وي حتى واحد ما يحب يتكلم. يا جماعة سيرين تجي تتكلم. مسيو ما فهمتش ان السبيكتر واللي راي شنو ما علاقتهم باللي زيكسيتاسيون. هايفا السبيكتر واللي راي شنو ما علاقتهم بالليزيكسيتاسيون. انا تو جي بيزوان نعرف هايفا اسكو حضرت مرفيتها ولا. باهي ما يسالش سيرين. اتوم تاخذ الانرجي الكل نتاع الفوتون واحد باش تطلع معناها لو نيفو دينيرجي خير. باهي واحدة واحدة ما تو. باهي واحدة واحدة يا جماعة ما نجريش. شوف احنا قلنا انه les niveaux d'énergie d'un atome sont quantifiés voilà. L'atome il peut absorber de l'énergie وقتاش باش نرجع لكم من لحظة. Passage.
Oui. Oui. Comment ça? نور مسيو. نور باهي انا باش الجماعه اللي ما حضروش المره اللي فاتت توا باش يلقاو لهنا شوف يا سيدي احنا اش قلنا تو المره اللي فاتت قلنا l'atome qui يبدا في niveau d'énergie inférieur باش يطلع niveau d'énergie supérieur شو لازم يعمل il doit absorber de l'énergie sous quelle forme il va absorber cette énergie il va l'absorber sous forme d'un seul photon il y a de l'énergie WPH il est exactement égal à la différence واضح هذا phénomène d'absorption قلنا راهو l'atome pour passer d'un niveau à un autre اذا كان l'énergie نتاع الفوتون بالضبط قد الديفيرونس راهو il va l'absorber il va absorber une énergie باهي وقلنا زاده l'atome اذا كان وصل نيفو d'énergie supérieur لا مش قد غادي il va revenir spontanément à son état initial يرجع l'état initial اللي هو الاغلبيه l'état fondamental اذا كيفاش يرجع هو يلزم يخسر l'énergie هذه كيفاش باش يخسرها par l'émission d'un photon d'énergie égale exactement à la différence واضح ولا donc une fois l'atome il absorbe تعدى niveau d'énergie supérieur بعد مش باش يقعد غادي كي باش يرجع هو niveau d'énergie inférieur spontanément il va émettre un seul photon d'énergie égale exactement à la différence وهي شكون الفوتون هو c'est une lumière émise واش معناتها lumière émise اذا كان الفريكونس نتاع الفوتون كولوري راهي اللومير تولي تتشاف ولا شوف مثلا بلو جون فيرت اتسيتيرا واضح يا جماعه جاتوني ياسر المفيد تو اسكو vous avez compris تو l'idée أنت. ها باهي سافا هذا راهو سي لو موديل دو بور راهو بور هو كي سوبوزي سا باهي نجمو نكملو باهي نكملو نرجعو للسبيكتر نتاعنا معناتها فشكون قال لي مسيو مارك ما فهمتهاش راهو سبيكتر اتوميك هو صحيح دون لو دومين فيزيبل اما راهو ثم دي رادياسيون ايميز كما شفنا بكري احنا الى لومير ايميز اللي قلت لكم عليها نتاع الفوتون اذا كان الفريكونس نتاعو في الفيزيبل راهو نشوفوه اذا كان الفريكونس نتاعو ماهيش في الدومين فيزيبل راهو ثم رادياسيون اما ما نشوفوهاش هذاك اش معناتها الرماركيات باهي قلنا بارين ديفيرون بوتونسيال شمعنا المره الاولى ديفيرون بوتونسيال كونفونابل مع تعطينا لينيرجي باش حطيناه وصل لي تا اكسيتي اون فوا وصل لي تا اكسيتي كيس كيل فا فير il va revenir spontanément à son niveau d'énergie inférieur وقتها باش يصير émission d'une radiation وإلا un photon d'énergie nu Pn هذه la fréquence de la transition بين ال P وال N اللي هي égale exactement à la différence EP moins N sur H و dans ce cas نشوف هنا dans ce cas on voit une radiation ولا نشوفوا très coloré شوفوا الري الاولى كولوري مثلا كولور روج اذا كان لي اتوم سون ريبارتي دون بليزيور ايتا اكسيتي كل اتوم باش يرجع النيفو فوندامونتال نتاعو باش يبعث لنا ان رادياسيون لونسومبل دو سي رادياسيون ايميز كلهم يظهروا لنا دون السبيكتر سو فورم دو تري بريانت او كولوري واضح ولا فهمنا هذه الايديا توا معناتها توا لهنا في السبيكتر زوز هذينا مثلا كان ياخذ سبيكتر دو الاتوم ديدروجين معناتها قداش عندي في الدومين فيزيبل من رادياسيون ايميز فيزيبل نحسب 1 2 3 4 5 معناتها راهو lorsque l'atome d'hydrogène les atomes plutôt خاطر نتاع غاز vont revenir à leur état initial donc à chaque transition مثلا من 5 ل 2 باش تعطيني اون ري واحده منهم مثلا من 4 ل 2 اون ري ما نعرفش انا اون ترانزيسيون اخرى تعطيني الري هذه وهذه معناتها انا توا عندي في الاتوم كي باش يرجع عندي 5 ou bien possibilité انه ثم دي لومير ايميز كولوري نشوفوهم والاخرين ما نجمش نشوفوهم لي ترانزيسيون الاخرين واضح تو اسكو كلير تو يا جماعه اسكو سي كلير تو فهمنا السبيكتر ولا انا عاودت الانتربريتاسيون تو اوكي on peut continuer
Oui. Oui. Donc, la conclusion est la suivante. Donc, un corps pur est convenablement excité, émet une lumière colorée. De quelle forme? Constituée par la superposition d'un nombre restreint, limité de fréquences, son spectre d'émission est un spectre de raies. هذا هو spectre d'émission. Donc, chaque ray se traduit par l'émission d'un photon de couleur donné en faisant la transition d'un niveau supérieur vers un niveau inférieur. هذا هو le spectre d'émission. Voyons un autre type de spectre. نشوفوا هنا ايش عندنا comme expérience. تو باش ناخذ source de lumière blanche اللي السبيكترم تاعها continu. La fente la lumière blanche تو باش تتعدى par un gaz de mercure, une vapeur de mercure, ومن بعد تعدى باللونتي وبالريزو، ومن بعد voici ce qu'on observe le spectre suivant. شنو يحدث في السبيكتر هذا؟ إذا كان حطيت الفابور دو ميركور sur le chemin des radiations de la lumière blanche. Voici ce qu'on observe. لكن نبدل l'atome d'hydrogène, الغاز يولي ما بقاش ميركور mais يولي هيدروجين. Voici ce qu'on observe. يا جماعة j'ai besoin de quelqu'un pour expliquer cela. هاي شكون حاب يشارك؟ انت واحد حاب يشارك؟ شوفوا الأسئلة نتاعك. Monsieur? Oui. Peut-être le vapeur a absorbé certains photons. Très bien. C'est logique, هكولا. إذا كان lumière blanche اللي هكولا. Oui. إذا كان continu وحطيتو un gaz, donc il y a des rays qui sont disparus, هذاك علاش ولاو des rays noirs. وكي بدلت l'atome d'hydrogène ثم est-ce que هما نفسهم qu'ils ont été les rays disparus ولا d'autres؟ شوف les deux spectres انت تو. les rays noirs اللي قلت مسيو راهم il absorbe هكولا lorsqu'il absorbe راهو تترو دي ري نوار ولا اسكو ثم فرق بين سبيكتر نتاع الميركور ونتاع سبيكتر نتاع الميركور ونتاع الهيدروجين؟ وي علاش ثم فرق؟ على خاطر مش نفس ناتور نتاع الغاز. باهي صحيح هو مش نفس الغاز معناتها هو مش نفس الاتوم هو غاز اتوميك اما اسكو لي بوزيسيون هما نفسهم تاع لي راديسيون كي سون ديسبارو non dans des positions différentes. علاش؟ نيفو دينيرجي مش نفسه. نيفو دينيرجي مش نفسه. شكون انت؟ ايمان تكلفيه؟ لا سلمى. مرحبا بك سلمى. اعطيني اسمك بالله. باهي يا سلمى. هيا سلمى ترى فسر لي. مسيو ليتا معناها نتاع الموليكول معناها مش نفسهم. اتوم. خلينا في الاتوم. اتوم. ليتا شنو من ليتا لما تقصد النيفو دينيرجي دو لاتوم؟ في النيفو دينيرجي. باهي اما تفسر لي اكثر بالله خاطر ما فهمتكش بالباهي. تعرفش علاش؟ خاطر ثم مشكله صغيره يمكن نسيت. اللي هي ايش تقصد انت تو؟ معناتها صحيح احنا قلنا انه كل اتوم عنده النيفو دينيرجي نتاعو ولا هذا شفناه في الدرس اللي فات. في كو ما عندهمش نفس النيفو دينيرجي دونك باش نلقاو لي لوميير ابسوربي باش نلقاهم ما عندهمش نفس الفالور ولا؟ علاش؟ فهمتنيش؟ نعم. Ça dépend من الكاركتيرستيك نتاع الغاز معناها هو il absorbe certains rays. نسألك سؤال autrement. هو علاش il absorbe? Pourquoi il absorbe le mercure ou l'hydrogène? Pourquoi il absorbe de la lumière? Besoin d'un photon. Et هو un photon, lumière sous forme de photon, il va l'absorber. علاش؟ باش يرجع للإيتا الأولانية
l'état d'énergie الأقل واحد. استنى تدخل لي مسيو ابسورب وباش يرجع. احنا نتفاهم انه لوسكي الابسورب يطلع في النيفو ولا يهبط؟ باش يطلع. ايوا هيك بكري في الاميسيون باش يهبط. انا تو يابسورب باش يطلع ولا؟ Voilà, très bien. Donc, il va absorber un niveau, il va absorber un photon pour passer d'un niveau d'énergie supérieur, là. Oui. Voilà, très bien. Donc, شاتين هذا. إذا كان absorbé, donc est-ce que باش تتعدى radiation توصل للسبيكتر؟ لا. هي absorbée, radiation absorbée, donc تظهر لنا على سبيكتر إنوري نوار. Très bien, سلمى. Oui, عندك عم تزيد؟ اوكي اي مالا يا جماعه نمشي واحده واحده. تو انا تو فسرنا نمشي واحده واحده. مسيو كا نعم وي مسيو ليتا غازو نتاع الفابور دو ميركور ولا اي حاجه اخرى عندها علاقه بالليتا اكسيتي، خاطر هو في ليتا فابور يكون لي موليكول كي قرينا قبل يكونوا اجيتي اكثر ولا؟ انا ما يهمنيش فيهم اسكو سون اجيتي ولا ان. هذايا لو سبيكت اون كاركتيرستيك دو لاتوم. تفهم فيه ولا معناتها هو اسكو هو اللي هو موفمون مش فهمتوا؟ اي معناتها هو يتحرك ولا مش يتحرك. اللي يهمني انه لي نيفو دينيرجي تاع الاتوم هما نفسهم. دونك il va absorber les mêmes photons qui vont correspondre à la différence d'énergie. واضح؟ واضح. Donc pour les deux cas on remarque l'apparition dans le spectre de la lumière blanche des raies noires, ou aussi les cannelures noires. Donc les raies noires هما ادينا. Donc chaque raie noire observée dans le spectre s'explique par l'absence de la radiation quand la lumière a traversé la vapeur atomique. هذا قلنا. قلنا une raie noire علاش تظهر noire؟ على خاطر كي تتعدى من الفابور دو ميركور تصير لها absorption, donc تولي على spectre une radiation qui est absente. Donc ce sont les atomes de mercure qui sont responsables, voilà, qui sont donc absorbés ces radiations, et le spectre sur l'écran est un spectre d'absorption. Voici le spectre d'absorption. Donc on a deux types de spectres atomiques, spectre d'émission ou spectre d'absorption. Voilà. لازم نعرفوا نفرقوا بيناتهم. Le spectre d'émission fait que certaines couleurs اللي هما les lumières émises، بينما في l'absorption il n'y a que certaines raies noires اللي هما qui traduisent l'absence des radiations اللي هما absorbées par l'atome. واضح؟ باهي نكملوا توا في l'interprétation نتاعنا. En effet certaines احنا قلنا راهم ce sont les atomes qui sont les responsables de cette absorption. En fait, certaines radiations de la lumière blanche provoquent l'excitation des atomes de la vapeur. Je pense un gaz atomique exposé à la lumière blanche, exposé à tous les photons, exposé à toutes les énergies possibles des photons dans le domaine visible. Mais, si l'énergie du photon émis correspond exactement à la différence entre deux niveaux d'énergie de l'atome, alors, l'atome absorbe cette énergie et subit une transition vers l'un de ces états excités. Parmi l'infinité de photons les موجودين ما تصير absorption كان الفوتون اللي correspond exactement على انه يتعدى من niveau d'énergie inférieur vers un niveau d'énergie supérieur. Ceci entraîne la disparition de la radiation correspondant de fréquence nu Pn. Pn est l'indice des deux niveaux d'énergie. La disparition de la radiation تعطينا une raie noire qui apparaît dans le spectre d'absorption. معناتها لأن pour chaque raie noire correspond une radiation de fréquence nue, معناتها correspond à un photon absorbé pour passer d'un niveau à un autre. Un photon. هذه pour une seule raie راهو. إذا كان عندي d'autres niveaux d'énergie معناتها مثلا نجم نقول هنا exactement بين 2 وال 1. فوالا تاتي رادياسيون هيك من بعد بين 5 وال 1 مثلا. voici عندي انا فوتون عنده cette différence. دونك ياخذها. هذاك علاش انا باش نشوفوا على السبيكتر un ensemble de raies noires qui apparaissent qui apparaît dans le spectre. واضح. aussi l'énergie du photon تاع la lumière blanche ne correspond pas à une transition. معناتها l'énergie du photon
est différent de la différence entre deux niveaux d'énergie quelconque, 1, 2, 2, 5, 5, 3, etc., l'atome n'absorbe pas cette énergie, ou dans ce cas, الري تقعد على روحها colorée ما تصيرلهاش disparition. واضح؟ Est-il clair cela؟ شفنا وين رجعنا للدرس اللي فات البارتي الاولى الترانزيشن افيك ايميسيون ترانزيشن افيك ابسوربسيون. وي تماش دي كيسيون؟ قاعد نقرا في الاسئله نتاعكم. بون هما كلهم دي ريبونس. لي تري دوفين نوار اوليو ديتر كولوري، هذا كله قلناه. فما سبيكتر نون فيزيبل، كل شيء قلناه. باهي سيرين صحيح قلت لي ايميسيون ديري كولوري سور ان فون نوار، ابسوربسيون هما ديري نوار سور ان فون كولوري. نجمو نقولوا هكا ميساج. باهي معناتها توا واضح ولا نجمو نكملوا؟ Est-ce qu'on a l'interprétation de spectre d'absorption? Donc, l'atome, lorsqu'il absorbe le photon correspondant à la transition exactement, donc il absorbe tout noir dans le spectre. Ok, donc on arrive à la définition d'un spectre d'absorption. Donc, je suis un spectre d'absorption. Je connais une définition de terre. Donc, spectre d'émission, c'est le spectre qui contient un nombre limité de radiations monochromatiques. Oui, c'est un spectre de Ré. Dans ce cas, le spectre d'absorption, je n'ai comme définition. Oui, اللي حبي يتكلم الميكرو محلوله، حل الميكرو نتاعو يتكلم سيرش. Le spectre d'absorption est continu. سامحني لا تني اسمك ساعه. نور monsieur. نور مرحبا بك نور. ايوه هي نور définition ترى. Est constitué par une infinité de radiations dans certains avec des corps avec des radiations noires avec et caractérisés de avec des راتك فاهمه ما عرفتش تعبر على الجمله. اي مسيو. باهي سافا توا الانتربريتاسيون تماك ما حضرتش ماني فايته. اي سافا ابركا. اي فهمت. اي le spectre d'absorption est un spectre continu de lumière blanche dont certaines radiations sont absorbées. باهي دونك الديبار نتاعنا هو لو سبيكتر دو لا لومير بلانش واللي ينقصوا لي ري ابسوربي بار لو كوربور. راك ولا باهي صحيح. حسن قال لي ان سبيكتر دو فون كولوري افيك دي تري نوار. باهي السبيكتر دو فون كولوري هو راهو السبيكتر دو لا لومير بلانش. فوالا لو سبيكتر دابسوربسيون دان اليمون شيميك اي لو سبيكتر كونتينيو دو لا لومير بلانش اللي هو كامل كي لوي مونك بالطبيعه ناقصين لي رادياسيون ابسوربي بار لي اتوم دو سيت اليمون. واضح؟ اوكي يعطيكم الصحه جماعه الكل. دونك انا عملنا تو فصلنا سبيكتر دابسوربسيون وسبيكتر ديميسيون. عندي توا رومارك اللي هي تري امبورطونت يا جماعه. نشوفوا هنا توا هنا لي نيفو دينيرجي دان اتوم quelconque. E0 correspond à n égale à 1. n égale à 1 on a le niveau fondamental où c'est l'état le plus stable. n égale 2, 3, 4, 5 ou 6 ainsi de suite. هما les niveaux d'énergie excitée de l'atome اللي هما sont instables. هذاك علاش الاتوم كي يوصل لإيتا منهم ما نجمش يقعد برشا يرجع في ليتا فوندامونتال. اي توا شو رايكم في ليتا ان انفيني؟ سميناه ليتا هذا سميناه ليتا ايونيزي. اسكو الالكترون كيوصل غادي مازال يرجع؟ نو ما يرجعش. علاش؟ على خاطر ليتا ايونيزي معناتها راهو الاتوم ولا ايونيزي. شو معناتها ايونيزي؟
il a perdu son électron. وين مشى l'électron ولا libre. donc l'énergie هذه اللي تخلي الالكترون يمشي يخرج من الاتوم والاتوم يونيزي اسمها l'énergie d'ionisation اللي هي par définition c'est l'énergie minimale qu'il faut fournir à un atome pour lui arracher un électron. دحيله الالكترون voilà donc يولي الاتوم تاعي خاص un électron. وهذه l'énergie elle est toujours positive. شوفنا هنا النيفو دي انرجي او انفيني قال زيرو معناتها او زيرو هذه مثلا بور لاتوم ديدروجين هي موان 13.6 قداش لازم تكون الانرجي باش يولي ايونيزي هو ديجا عنده موان 13.6 لازم نعطيه انا 13.6 باش تولي الانرجي نتاعو زيرو وقت يولي الاتوم تاعي ايونيزي. واضح الفكره هذه يا جماعه؟ قبل ما نتعدى نمشي شي كعبه كعبه تو. Je continue. OK. Ben. Donc l'atome, il va absorber de l'énergie, il va passer à l'état ionisé s'il absorbe un photon d'énergie supérieur ou égal à l'énergie d'ionisation. هنا علاش supérieur ou égal هكا عملتها sous-titré على خاطر هنا تقول لي مسيو تو احنا بكري قلنا راهو الفوتون يسورا ابسوربي كاين كي تبدا الانرجي نتاعو كوريسبون اكزاكتومون على ديفيرونس وتوا قلنا راهو l'atome il passe à l'état ionisé lorsqu'il absorbe un photon d'énergie supérieure ou égale à l'énergie d'ionisation. نزيد نحكي لكم شويه الحكايه. ما ننساوش احنا انه Bohr qu'est-ce qu'il a quantifié? Il a quantifié les niveaux d'énergie d'un atome. Les niveaux d'énergie dans l'atome. Une fois l'électron ولا ionisé éjecté معناتها خرج من الاتوم ولا libre donc ما بقاش وسط الاتوم. اور بور قراو كاين لي نيفو دينرجي ديال الاتوم سون كونتيفيي دونك اون فوا خرجنا من الاتوم راني باش نرجع للفيزيك كلاسيك. دونك تقول فيزيك كلاسيك فيزيك كلاسيك تقعد ديما فالابل دون لي كور ا ان ايشيل ماكروسكوبيك اما ا ليشيل اتوميك برك راهي لا فيزيك كلاسيك ne peut pas exister. معناتها ولا ne peut pas interpréter le spectre. معناتها تو اللي حكينا عليه على بور بالنسبه لليزاتوم هكا هو اون فوا دوما نخرجوا من الاتوم راهو نرجع نخدم بالفيزيك كلاسيك انه لينيرجي ما بقاش كونتيفي لينيرجي كونتينيو. هذاك علاش الاتوم ياخذ الفوتون اي فوتون عنده انرجي اكبر ولا ايغال من لينيرجي ديونيزاسيون il sera absorbé و il sera ionisé والالكترون يولي ليبر. الفكره هذه واضحه؟ زيد نوضح شويه. اذا كان لينيرجي دو فوتون تو ايغال اكزاكتومون على لينيرجي ديونيزاسيون l'atome يولي ايونيزي et l'électron sera arraché au repos. معناتها الالكترون يخرج من الاتوم ويقعد au repos. علاش au repos؟ خاطر ما بقاش عنده انرجي اخرى باش تخليه يتحرك. هذاك علاش هو ينجم يربح l'énergie d'un photon supérieur à l'énergie d'ionisation. Dans ce cas, l'atome ديما ionisé اما الالكترون مره هذه ما بقاش au repos, il est éjecté avec une énergie cinétique EC اللي هي la différence WPH, l'énergie du photon absorbée, moins l'énergie d'ionisation, l'énergie cinétique. معناتها ياخذ من الانرجي ياخذ البارتي بتاع الايونيزاسيون باش نجم يخرج بها من الاتوم والباقي يبقى له سو فورم دينيرجي سينيتيك اللي احنا نعرفوها الفورمولا نتاعها اللي هي 1 demi m v carré. 1 demi m v carré m la masse de l'électron v vitesse de l'électron éjecté هذه l'énergie cinétique de l'électron اللي بقات له pour être en mouvement au-delà de temps. Est-ce que c'est clair? ما فهمتش دي كيستيون. نور واضح؟ نور اي مسيو واضح؟ ما فهمتش مسيو معناها باهي اوكي معلش عطيناها دلتا او تطلع طول النيفو ايونيزي. باهي بالطبيعه احنا توا اش قلنا لا ليمير معناتها لا ليمير بلونش فيها تو لي فوتون ولا مادام دي فوتون معناتها عندي ديما ديزينيرجي. دونك اذا كان واحد من لي فوتون عنده انرجي اكثر من الانرجي ديونيزاسيون دونك لاتوم باش يولي يونيزي وما بقاش يولي
شد l'électron عنده l'électron il va être éjecté. احنا قلنا راهو النيفو دينيرجي هذينا ياسرين راه ما لازمش يطلع بالكعبه راه نجم يطلع من 1 ل 2 نجم يطلع من 1 ل 5 نجم يطلع من 1 ل n لانفيني طول راه هذينا ماهوش خطوط راه مش باش يتعدى ل 5 يتعدى بال2 بعد بال3 لا كاين جوست اون ريبريزونتي لي نيفو دينيرجي بار دي تري اما راهم نجم تخيل انت راه ما ثماش خطوط راه سون دي نيفو دينيرجي بلاصه هيك فيها الانرجي هيك الانرجي هيك اون فوا الا ابسورب الانرجي كورسبوندون يمشي للبلاصه نتاعو اون فوا ربح الانرجي اخرى يمشي للبلاصه الاخرى اذا كانت انرجي كبيره برشا اكبر من الانرجي ديونيزاسيون دونك ياخذ الالكترون ويتعدى ديريكتومون اللي ايونيزي واضح سيرين واضح اوكي يمشي باهي واضح اوكي تفهمنا ملي دونك ردوا بالكم توا يا جماعه راهو احنا كي نبداو نحكيو في وسط لاتوم راهو نبداو لي نيفو دينيرجي كونتيفي ولي فوتون ابسوربي كاين كي تبدا بالضبط قد الديفيرونس بينما كي تولي الانرجي اكبر من اليونيزاسيون راهو لاتوم il va absorber tous ces photons اما الباقي de l'énergie sera transféré en énergie cinétique. ناخذ exemple يا جماعه باش تدوني فما اكثر باش ناخذ النيفو دينيرجي دو لاتوم d'hydrogène باهي انا توا voici la supposition je vais supposer que l'atome d'hydrogène pris dans son état fondamental l'état fondamental au niveau n égale à 1 il va recevoir un photon d'énergie égale à 15 électronvolts d'énergie هذه j'ai pas précisé est-ce qu'elle appartient à la lumière visible ou à invisible peu importe نفيد عندي un photon émis par une lumière ok ma question est-ce que ce photon il est absorbé oui ou non وقداش l'énergie d'ionisation de l'atome بعد نجاوب على الباقي نبداو الساعه هو يصير يطلع لي اليونيزيتور اعطيني توا l'énergie d'ionisation قداش لا فالور توا exact باش نعمل اكزومبل دو كالكول ايوا شكون معايا وي تفضلي مسيو شكون معايا اي مرحبا اي شكلك ما شاركتش اليوم مخر شويه راك شاركت ايوا باهي l'énergie d'ionisation هي 13,6 électronvolts بالضبط مادام قلنا راهو دون سون ايتا فوندامونتال راهو يلزمو يوصل لنيفو دينيرجي زيرو اللي هو اليونيزي دونك لينرجي ديونيزاسيون هي زيرو لينرجي ايونيزي النيفو موان 13,6 تجينا 13,6 الكترون فولت وهي اقل من 15 الكترون فولت دونك اسكو سو فوتون اللي ابسوربي oui il est absorbé et l'électron il est éjecté avec une énergie cinétique égale 15 moins 3,6 اللي هي 1,4 donc 1,4 هيك شنو énergie cinétique نجمو نحسبوا بها بعد EC 1,4 égale 1 demi 1 v carré نجمو نطلعوا la vitesse de l'éjection de l'électron انا مش باش نكمل نحسب جوست عملت لكم اكزومبل باش نفهمكم راهو كي تبدا الفوتون عنده انرجي اكبر من الانرجي ديونيزاسيون il sera absorbé و le reste de l'énergie يولي sous forme d'énergie cinétique ما عنده une vitesse v نجمو نحسبوها هي 2 fois EC sur m وبالطبيعه لهنا ما ننساوش الانرجي cinétique باش نحسب الفيتيس لازم نحولها اون جول ما نخليش بالالكترون فولت اوكي كونكلوزيون تاع الكونكلوزيون احنا شفنا تو شفنا سبيكتر تاع لومير مونوكروماتيك تاع لومير بوليكروماتيك نعرفوهم من قبل زدنا اليوم لو سبيكتر تاع ابستركسيون و لو سبيكتر ديميسيون دان اتوم فوالا نعملوا كومباريزون بين دو سبيكتر ديميسيون دابسوربسيون دان اتوم ترى نشوف يا جماعه هنا عندي اون ابليكاسيون هذا خديت الفون كولوري باش ناخذ لاتوم ديدروجين ريغاردي بيان فوالا اسكو تشوفوا في معايا في الابليكاسيون ولا باهي دونك اللاحظ الفوقاني هو سي ان سبيكتر ديميسيون وان سبيكتر d'absorption de l'atome
d'hydrogène. Qu'est-ce qu'on voit? Le spectre d'émission, je vois les raies colorées sur fond noir. On a بالعكس نشوفوا un fond coloré des raies absentes. Je me trouve توا معناتها نجم نقول ان السبيكتر d'émission ou spectre d'absorption sont complémentaires. La radiation qui paraît colorée dans le spectre d'émission paraît noire dans le spectre d'émission d'absorption. Et voilà. Je vais prendre un autre atome. Maintenant l'hélium. C'est la même chose. Les raies qui paraissent colorées dans le spectre d'émission sont noires dans le spectre d'absorption. ناخذ l'atome du lithium مثلا. Bon, عنده deux برك. ناخذ atome اخر. صوديوم Mg وهنا واضحين حتى هنا. شوف حتى هنا اذا كانت تري اللي فين سبيكتر ديميسيون تاعها الكولور تاعها فين. اذا كان الري نتاعي اللي ان بو لارج حتى سبيكتر d'émission, la raie elle est aussi large. Donc, qu'est-ce qu'on comprend là? Je vais une... Bon, voici tous les atomes, à chacun son spectre. Est-ce que je vais نلقاو des spectres كيف زعما؟ Non, شوف نتبعوا التابلو كامل شوفوا tous les atomes كل حد عنده النيفو دينيرجي نتاعو. واضح؟ Et par suite les spectres de transition. واضح يا جماعه؟ Donc, j'ai pris ici quelques exemples. خديت l'atome de sodium, l'atome d'hydrogène. Oui. Monsieur Femme, atome n'absorbe aucun photon. Atome qui n'absorbe aucun. N'absorbe aucun photon, oui. شو رايك انت؟ ينجم. ينجم معليش ينجم معناتها ما عندوش دي نيفو دينيرجي. هكا هو ثم ما عندوش دي نيفو دينيرجي كيفاش معناتها ثم كيفاش معناها يظهر صابغ الكل ما يبين الجمله معناها. معناتها ما ثماش تقصد في الفيزيبل؟ في الفيزيبل. نجموا مش معناتها راهم ما عندوش دي نيفو دينيرجي. ينجم نلقى دي زاتوم اللي عندهم نعم معناتها يعطيك ان سبيكتر مش في الفيزيبل في الدومين انفيزيبل يا اما في الالترافيولي ولا في الانفراروج مي راهم يسون رار اللي كاهدين لي زاتوم بريسك كلهم عندهم عندهم ان سبيكتر دون لو دومين فيزيبل وعنده دوتر ري اوسي كي اباريس في الفيزيبل وفي الانفيزيبل اي في الفيزيبل. واضح ولا تو؟ وي واضح. واضح؟ باهي. تو قاتم نعاود نوضح السؤال نتاعها قاتم اسكو عنديش اتوم ما فيهوش دي ري راهو ما نجمش على خاطر كل لي زاتوم عندهم دي نيفو دينيرجي ويبا ابسوربي ان فوتون اما ليميسيون ولا لابسوربسيون تنجم تصير في الدومين فيزيبل كيما تنجم تصير في الدومين انفيزيبل. رار هما لي زاتوم اللي ما عندهمش سبيكتر في الدومين فيزيبل مي جو بونس با. Ok, donc les spectres d'émission et d'absorption d'un même élément sont complémentaires. Complémentaires, معناتها كي نعمل superposition تاع لي دو سبيكتر فوق بعضهم تلقى un spectre continu. واضح؟ Aussi, le spectre d'émission ou d'absorption constitue la carte d'identité d'un élément chimique. معناتها ما ثماش deux atomes عندهم le même spectre d'émission ou bien le spectre d'absorption. واضح؟ كل بصمه كل عبد عنده البصمه نتاعو كيما الاتوم البصمه نتاعو هي son spectre d'émission ou bien spectre d'absorption. هذاك علاش نجمو on peut alors identifier facilement sans aucune ambiguïté un élément chimique à l'aide de son spectre atomique. هذا تنرجعوا من بعد كيفاش ناخذ عندي ان échantillon ما نعرفش شنو متكون juste par l'analyse de son spectre نجم نطلع راهو فيه هيدروجين فيه هيليوم وفيه وهيك ما فيهوش هيك ما فيهوش. سي كلير؟ Passons maintenant au spectre de l'atome d'hydrogène. Pourquoi le spectre de l'atome d'hydrogène? On va appliquer tout ce qu'on a vu ensemble, monsieur partie là ou là, pour interpréter le spectre de l'atome d'hydrogène. Pourquoi? Pourquoi? C'est l'atome le plus simple. L'hydrogène possède un seul électron. Donc, le spectre, يمشي niveau excité ولا يرجع ainsi de suite. Donc c'est l'atome le plus simple. En plus هو أول atome que Bohr a étudié هو l'atome d'hydrogène.
historiquement, c'est le premier spectre qui a été interprété. Pour appliquer son modèle de l'atome, le modèle de l'atome le plus simple, l'atome d'hydrogène, où il a réussi à la fin à interpréter le spectre de l'atome d'hydrogène. Comme on va faire ensemble maintenant. On va maintenant interpréter le spectre d'émission ou bien d'absorption de l'atome d'hydrogène. Les fréquences exactes des raies colorées. واضح ولا؟ هذاك علاش باش ناخذوا l'atome d'hydrogène. ناخذ le modèle de bord de l'atome d'hydrogène. هنا باش ناخذوا le modèle de l'atome. Juste une petite rectification, c'est que مثلا il a supposé que le noyau fixe dans l'atome, معناتها l'électron gravite autour du noyau, le noyau نتاعنا il est fixe. L'électron ne peut graviter autour du noyau que sur des orbites circulaires. Ces niveaux d'énergie, ces orbites sont alors quantifiés. On a orbite stationnaire, niveau d'énergie, ils sont quantifiés. Je répète, parmi les possibilités infinies pour graviter autour de l'électron ne peut prendre que certaines orbites bien déterminées avec stationnaire pour le niveau d'énergie. هيك بنجد كلمة quantification. حاجة أخرى كيف قلناها c'est que l'électron l'atome n'échange de l'énergie avec le milieu extérieur que lors de son passage d'une orbite stationnaire à une autre ou d'un niveau d'énergie à un autre. L'électron ما يطلع من niveau d'énergie supérieur ولا ما يرجع à niveau d'énergie كان ما ياخذ بالضبط قلنا l'énergie nécessaire اللي تخليه يتعدى من niveau ولا من orbite لorbite. هذا نعرفوها. Les niveaux d'énergie de l'atome d'hydrogène sont Bohr استعمل les postulats هذين ولا les hypothèses, il a pu établir لقى expression de l'énergie de l'atome d'hydrogène pour un niveau d'énergie n. سامحوني لحظة. استنى حتى يرجع الباوربوينت. واضح تو البارتي يا جماعه؟ شكون عنده سؤال في هذا؟ وي ظروف المباشر بالطبيعه انترنت اي اونتر طون ثما شكون عنده كيستيون؟ الحمد لله. اوكي نجمو نكملوا. خلوني بسي. Voici l'expression de l'énergie. En est moins 13,6 sur n au carré. Donc Bohr عمل الكالكول نتاعو مش باش ناخذوا فيه مش باش نكتبوا الكالكول ناخذوا الفورمولا نتاعو انه le niveau d'énergie d'un atome toujours égal moins 13,6 sur n au carré. moins 13,6 au niveau d'énergie de l'état fondamental شفناه بكري في l'exemple في l'atome d'hydrogène égal moins 13,6. Donc sur n هو le nombre quantique principal appartient à n étoile معناتها n تبدا من 1 مش من 0 1 2 3 4 5 ainsi de suite. اسمه le nombre quantique principal وناخذ به quel niveau d'énergie n égale à 1 n égale à 2 n égale à 3. Si on remplace les niveaux d'énergie n par 1 2 3 4 معناتها عاودوا n بال 1 نلقى 13,6 sur 1. Donc niveau d'énergie هذايا fondamental 13,6. Niveau 2 نعاودوا n بال 2 باش نلقاو 13,6 sur 4 تجي 3,4 et ainsi de suite. Donc en appliquant cette formule et en variant n de 1 à 5 par exemple, on trouve ces niveaux d'énergie. Nous avons un pointier, on a des niveaux de 6, 7, 8, 9, jusqu'à arriver à l'état infini. Donc, l'énergie de l'état infini égale 0. Voilà. Là, je trouve. Voici le niveau d'énergie de l'atome. Niveau fondamental, n égale à 1, moins 13,6, n égale à 2, moins 3,39, n égale à 3, moins 1, ainsi de suite. Voici le niveau d'énergie de l'atome d'hydrogène calculé en utilisant la formule de Bohr. Passons maintenant à l'interprétation de son spectre d'émission. Voici le spectre d'émission. Bon, combien de raies on observe?
4. Combien de raies؟ نحسبوهم ترى. 4 monsieur. أجمع. 4 raies monsieur. 4 4 4 raies. Oui, 4. عاود لي monsieur. Combien de raies on observe sur le spectre? عليه monsieur ثم دي تري فين et des traits gras. هذاك على خاطر الري زاد عندها اون انتونسيتي، حتى الانتونسيتي دو لا ري زاد عندها امبورطونس، ديك عندها علاقه بالانرجي. plus l'énergie est grande, plus elle devient plus intense. انت قلت لي جرا اي معناتها هذاك ما عنديش ان سول فريكونس، عندي اون غام دو فريكونس كي بيف تتر ابسوربي مع بعضها في الوقت. مش في الكلام تاعي هذايا هنا، لا واضح يا سام. باهي احنا شفنا ديجا في الوحيد الاخرين شفنا 5، ما نجي نشوفوا الخامسه هنا شفناها. هاي اغزروا ركزوا البيت وتلقى ثم واحده 5 اي ضعيفه ياسر، بريسك ني با كلير شفناها. دونك جو في كونسيديري توا لو سبيكتر ديميسيون دو لاتوم ديدروجين فيه لا غي روج، لا غي بلو فيرت، لا غي انديغو، لا غي فيوليت. هذه ما يسالش هاكا شفنا هذه. ثم شكون يقول راهي تابعه للفيزيبل، ثم شكون يقول مش تابعه للفيزيبل. دونك كان منها اون سوبوز انه لاتوم ديدروجين عنده 4 ري دون لو دومين فيزيبل. الخامسه راهي حتى مش واضحه برشا ما نعتبروها مش موجوده. واضح؟ باهي ترى انا تو عندي سؤال، نحبك ندخل بالميكرو ما تكتبوليش. شنو الفرق؟ بون مش شنو الفرق، اسكو بو انتربريتي لو سبيكتر ديميسيون دو لاتوم ديدروجين وهنا لي نيفو دينيرجي. احنا فسرنا بكري في الكاز جينيرال، ما تو باش نفسروا بالضبط على النيفو دينيرجي نتاع لاتوم ديدروجين. هاي شكون هي بيتكلم؟ قدامك النيفو دينيرجي ولو سبيكتر، تحب انتربريتاسيون. ايه تحبش تتكلم؟ ايه عندكش مدخول. ايه مشيت على روحها روحت. استنى في اكسبليكاسيون. الله يبارك على الميكرو. تفضلوا. وين هاي ميكرو محلول. شكون هي بيتكلم؟ ميكرو محلول توا. مش عندي سؤال. ميكرو حليته راه. ماشي. ايه هاي يا ساندرا. احسن حل الميكرو نتاعك وتكلم ترى.
الو احسن معايا ولا خرجت سي بالي بيه حسن خرج باهي يا جماعه كملوا معايا ردوا بالكم حبيتوش تحكوا راهو لي نيفو دينيرجي نتاع لاتوم واش هم بيدهم لي ري شي مسيو يجي يقول لي واحد راهو مسيو هو عندي هنا قداش من نيفو عندي 5 نيفو دينيرجي هنا عندي 5 ري ردوا بالكم راهو نيفو دينيرجي ما عندوش علاقه بالري هذه الري تظهر هذه وقتاش تظهر الري هذه لوسك لاتوم باس من نيفو لنيفو من نيفو يهبط النيفو دونك لا ري ne sera présente dans le spectre que si l'atome passe d'un niveau à un niveau. معناتها راهو الري هذه ريسبونسابل نتاعها مش نيفو دينيرجي مي هو لو باساج دان الكترون اونتر دو نيفو دينيرجي. باهي هذه كونفيزيون تعملوها ديما. باهي نفسروا توا السبectre. Grâce à une interaction avec le milieu extérieur, l'atome peut absorber l'énergie juste nécessaire pour passer d'un niveau à un niveau d'énergie P, tel que P égale N. L'atome est alors dans un état excité. معناتها هذه كما كالعاده شوف سبيكتر لازم نعطي انرجي نيسيسير اللي تخلي الاتوم يولي دون ليتا اكسيتي نتاعو معناتها لي الكترون يتفرقوا كل حد في ايتا اكسيتي et pour revenir à son état initial il va se désexciter et revient au niveau P du niveau P à son niveau initial en émettant un seul photon d'énergie W égale HC sur lambda ولا EP moins N. هنا توا باش ندخلوا في الفورمول هذه لا فورمول de bord de l'atome d'hydrogène. Elle est moins 13,6 sur n au carré. Elle devient EP moins En égale moins 13,6 sur P carré plus 13,6 sur n au carré. C'est clair هنا؟ EP عوضتها والEN عوضتها. بالطبيعة EP الفاريبل نتاعي هي P وEN هي الفاريبل نتاعي P والN والP هما les niveaux d'énergie. هاش تولي l'expression. Donc 1 sur lambda تولي 1 sur HC fois moins 1, moins 13,6 sur P carré plus 13,6 sur N au carré. هذا calcul تولي هذه الفورمول نتاعنا 1 sur lambda. Donc هذه هي فورمول صحيح اما vous devez toujours faire la démonstration. معناتها الاغلبيه في les exercices يطلب منك لا ديمونستراسيون وهي لا ديمونستراسيون. نبدا بالانرجي تاع الفوتون اللي هي لازم تكون ايكال exactement la différence. بعد كده نعاود نحط l'expression نتاع niveau d'énergie نتاع les niveaux d'énergie de l'atome d'hydrogène و je l'injecte dans l'équation نلقى الفورمول هذه. واضح؟ voici la formule. انا عملت un petit calcul pour simplifier شويه الكتيب. 1 sur lambda هي 13,6 sur h fois c. شنو h فكركم بها؟ هي la constante de Planck qui est égale 6,62 10 moins 34. Je vous ترجعوا للكور الاول البارتي الاولى. C هي la célérité de la lumière. هذين ce sont deux constantes اللي هنا حسبتهم وبطبيعه 13,6 باش حسبتها عوضتها en joule لقيت 1,097 fois 10 puissance 7 متر moins 1 ولات الفورمولا نتاعي هذه كونستانت fois 1 sur n carré moins 1 sur p au carré. شنو يهمنا تو؟ احنا اللي يهمنا لي ترانزيسيون تو. إذا كان جو في فيكسي n égale 1 معناتها باش نشوف لي نيفو دينيرجي باش نشوف بلوتو لي زيميسيون دي فوتون من نيفو دينيرجي مختلفين ماشيين ل 1 معناتها باش نشوف ديفيرونس من 2 ل 1 من 3 ل 1 ل 4 ل 1. نجم نعوض هنا الان في الاكسبرسيون ان بال 1 والبي نعوضها مره بال 2 مره بال 3 مره بال 4 باش نلقى انه لي فريكونس اوبتونو se situent dans le domaine invisible. تنشوفهم بعد في الالترافيولي. السيري دو سي ترانزيسيون ولا دو سي رادياسيون يتسموا سيري دو ليمان. واضح؟ باهي اللي يهمنا توا ان ايكال 2 معناتها تو باش نعمل اون ترانزيسيون فير ان ايكال 2 والترانزيسيون تاعي هي ايميسيون. دونك اسكو نجم يمشي من 1 ل 2 ما نجمش خاطر من 1 ل 2 سي اون ابسوربسيون. احنا حاجتنا بالليميسيون دونك ليميسيون نجم تكون كان من نيفو بي اكبر من الان. هيك باش ناخذ 3 4 5 6 معناتها باش ناخذ ترانزيسيون الاولى اللي هي de P égale 3 jusqu'à n égale 2. باش نلقى 1 sur lambda égale هذه 1 0 1 sur 2 au carré 2 هي ال n وال P هي 3. نلقى اللامدا نتاعها هي 0.55 ميكرومتر.
اوكي اللي هي elle se situe dans le domaine ray de couleur rouge. اسكو هنا يا جماعه واضح اش قاعد نعمل تو يا جماعه كيما نلقى حتى انتراكسيون راني نقول بلكش قاعد نحكي وحدي. واضح هذا اش عملت تو؟ نعاود واضح؟ اوكي باهي جو كونتينيو. احنا تو خدينا الترانزيسيون من 3 ل 2 بعد نعاود نلخصهم في الشيما. ترى شنو خدينا توا من 4 ل 2 كالعاده نعمل كالكول ونلقى اللونغور دوندا هي الان تقعد ديما هي 2 ما تبدلش اما بي ولات 4 ما الترانزيسيون من 4 ل 2 لامدا تعطينا 0.48 ميكرومتر. هذه سي اون ري دو كولور bleu verte. Donc l'émission de niveau d'énergie 4 vers un niveau d'énergie 2 يعطينا l'émission d'un photon d'énergie et de couleur bleu verte. واضح؟ باهي نزيد نمشي تو من 5 le retour من 5 ل 2 la transition من niveau P égale à 5 niveau N égale à 2 le calcul 1 sur lambda égale 1 sur 2 au carré moins 1 sur 5 au carré lambda égale 0,43 هذه la longueur d'onde du photon émis donne une couleur indigo. Ok, coloré كل couleur عملتها في j'ai coloré en sa couleur. توا P égale à 6 توا transition من niveau d'énergie 6 le niveau d'énergie 2 كالعاده هنا الكونستانت يبيد 1 sur 2 au carré n moins 1 sur p au carré 6 دينا 0,41 تعطينا هذه une raie violette. نلاحظوا الفيولي والانديغو قراب يصير بعضهم في الكولور. سي كلير؟ دونك شقينا تو بالكالكول en utilisant les postulats ou les formules de bord on a pu interpréter le spectre, non pas interpréter كهو mais interpréter et retrouver les fréquences des raies qui apparaissent dans le spectre. واضح؟ هذين الكلهم l'ensemble des radiations appartiennent au domaine visible كما قلنا باش ناخذوا 4 برك. L'ensemble de ces radiations s'appelle la série de Balmer. Donc la série de Balmer هو l'ensemble des radiations qui se situent dans le domaine visible. Est-ce que ثما كاين ترانزيسيون هذين برك؟ Non. ثما les autres transitions 3 من 4 ل 3 5 ل 3 وال 4 من 5 ل 4 من 6. Donc l'ensemble de toutes ces transitions لخصتها هنا في الدياغرام هذايا اللي هو يعطينا les différentes séries de raies de l'atome d'hydrogène. Voici. نشوفوا توا visible. Série de Balmer قد عندي transition 4. Donc la transition du niveau d'énergie 3 à 2 تعطينا l'indigo le violet من 4 ومن 5 ومن 6 ل 2. شفنا les 4 transitions sont émissions. Les 4 transitions هذينا appartiennent à la série de Balmer ou sont situées dans le domaine visible. هذينا تو الاخرين série de Lyman شفناها بكري هما ce sont les transitions qui correspondent d'un niveau d'énergie supérieur au niveau d'énergie fondamentale. Les transitions qui à l'atome directement au niveau fondamental. Donc la lumière émise, voilà, plutôt les radiations émises vont appartenir au domaine ultraviolet. Que disons sur les autres transitions? Les transitions vers le niveau n égale 3 نجم نكون قلنا من 4 ل 3 5 ل 3 ل 6 ل 3 هذين les radiations يتبعين la série de Paschen وهما ils sont dans l'infrarouge. Kif. La série de braquettes concerne les radiations émises au cours des transitions من niveau d'énergie supérieur vers le niveau n égale à 4 تعطينا série de braquettes. كيف نجم نكمل السيري اللي بعدها اللي هي من 6 ل 5 والكلهم باش يكونوا dans le domaine infrarouge. معناتها كان نحبوا نشوفوا سبيكتر كامل de l'atome d'hydrogène
باش نلقاو بارتي فيزيبل اللي حسبناها تو لقيناها، اما ثم دوتر رادياسيون ايميز اللي هما دون لو دومين ultraviolet et dans le domaine infrarouge. هيك علاش قلنا بكري ريمارك لو سبيكتر d'un atome كيما de la lumière blanche s'étale au-delà du visible. ثم بارتي فيزيبل نجمو نشوفوها de l'atome، ثم دوتر رادياسيون ultraviolet ou infrarouge اللي هما ما نشوفهمش اما exist. اوكي ثم كيستيون هنا. Est-ce qu'il y a des questions؟ استنى في كيستيون راه ولا واضح كل شيء؟ الميكرو محلول. ميكرو محلولة. باهي سافا مسيو اون باس. باهي هنا انا عندي كيستيون ما تحبوش تسالوا انتوما. مسيو كيفاش تدخل لي سيري دو بالمير ترانزيون فير نيفو ان ايكال 2؟ احنا قلنا مثلا عندي انا توم ناخذ في نيفو دينيرجي 6 باش يرجع ليتا فوندامونتال. باهي اسكو باش يرجع تو ديريكتومون فوندامونتال ولا يرجع ايتاب بار ايتاب؟ هذا ما جاوبنا عليه المره اللي فاتت نفكركم به. قلنا ان الفينومين ديميسيون est un phénomène aléatoire. معناتها l'atome pour revenir à son état fondamental à partir du niveau d'énergie n égale à 6 ينجم يرجع من 6 لل 5 بعد من 5 لل 1 ينجم يمشي ديريكتومون من 6 لل 1 كيما نجم يرجع من 6 لل 5 من 5 لل 4 من 4 لل 3 من 3 لل 2 من 2 لل 1 نجم يرجع من 6 لل 3 بعد من 3 لل 1 حتى شيء ما يمنع. هذاك علاش نشوفوا توت لي راديسيون معناتها احنا تو اي ترانزيسيون باش ناخذوها باش نلقاوها واحده من هذين موجودين. سي كلير؟ معناتها هو هذاك علاش lorsque l'atome sera excité dans tous ces états excités, donc le revenir à son état fondamental, c'est un phénomène aléatoire. Et dégage, on va avoir toutes ces radiations dans le spectre d'atomes d'hydrogène et toujours aussi. Voilà. Oui. Ok. Voilà. Maintenant, l'atome qui se niveau n égale à 2, là, c'est comme si n égale à 1. Moi, je suis en train de donc c'est une transition, n égale à 2, on va mais l'ensemble des radiations, attends, toutes ces couleurs. Voilà. Voyons maintenant les applications. Comme d'habitude, à chaque chapitre, ses applications. Applications, voilà, sous forme du phénomène, voilà l'application, comment on va voir aujourd'hui, étude des systèmes, voilà analyse. L'autre première application, c'est l'analyse chimique. On a vu que le spectre d'émission ou d'absorption, c'est la carte d'identité d'un atome. Voilà. Donc, à chaque atome, son propre spectre. Avec un échantillon quelconque, je remarque qu'il est formé par un ensemble de spectres de tous les éléments qu'il renferme. إذا كان عندي un échantillon فيه 3 composés, spectre d'un échantillon, je نلقى la superposition de ces 3 spectres ensemble. Avec علاش pour déterminer la composition chimique d'un échantillon d'un alliage par exemple, il suffit d'analyser le spectre obtenu. Que fait l'analyse du spectre obtenu? L'examen de la position dirée permet l'identification des éléments présents dans l'alliage. معناتها هنا الاغلبيه تصير الحكايه بار ان اورديناتور ولا يعطيك لي فريكونس نتاع كل تحط الفريكونس نتاع كل اتوم تعطيه سبيكتر ويخرج لك يشوف لي بوزيسيون ولا لي لونغور دوند نتاع سبيكتر يقول لك راهو فيه افهار راهو فيه كذا. طبعا تشوفوا كيفاش تصير هنا l'analyse, l'examen de la position. قلنا l'analyse de la position تعطينا l'élément. مش هذا برك. L'intensité نتاع الكولور نتاع الري زاد. La comparaison des intensités des rays permet de déterminer le pourcentage de chaque constituant. معناتها شوفوا l'importance نتاع l'analyse هذه بالسبيكتر. لازم تعطيني la composition نتاع الاتوم وزيد تعطيني le pourcentage de chaque atome. مثلا l'alliage de
l'acier اللي هو الفولاذ 99% fer 1% acier généralement. donc ما السبيكتر نتاعو نجم نطلعوا راهو فيه فير وفيه كربون. الكربون 1% والفير 99%. هذه c'est très important de connaître ça. C'est une technique très avancée. En plus, les spectres atomiques sont très étudiés pour les études des étoiles. Les étoiles, par définition, c'est un corps qui produit la lumière. C'est un corps qui émet la lumière par direction de fusion. Donc, l'analyse de leur lumière تعطينا des informations pertinentes وبرشا معلومات. نشوفوا لحظة يا جماعة فيديو مع بعضنا ونشوف مش باش نطول عليك برشا باش ناخذ شوية البارتي حاجتي بها. فوالا باهي باش ناخذ توا هذه lumière solaire. شفناها la lumière solaire. On va l'analyser كالعادة le même technique. Voilà. Donc هذا le spectre solaire simplifié. Donc شفنا انه le spectre solaire ماهوش spectre continu فيه دي ري. الري نتاع شنو هادين؟ ce sont les rays absorbés. نشوف ترى donc هنا مادام شفنا le spectre solaire est un spectre d'absorption ما نجمناش نعرفوا est-ce que les rays absorbés par la couche de la surface du soleil ou bien par notre atmosphère. L'expérience اللي عملوها تو لاحظوا انه presque les rays ne sont pas affectés. donc شو معناتها؟ معناتها الاتموسفير نتاعنا ما عندوش حتى effet. donc les rays absorbés ils sont absorbés par la surface ou par les éléments de la couche superficielle du soleil. هذاك علاش voilà. donc l'atmosphère du soleil est la responsable des raies noirs qui apparaissent dans le spectre. Leur analyse, je vois l'analyse. Voilà comment on fait. ناخذ le spectre simplifié du soleil. كما نجم ناخذ نتاع اي échantillon. Voici l'atome d'hydrogène qui est en position donc كاين يتنحاو من السبكتر. Voilà. واضح تو؟ شفنا كيفاش les spectres la superposition des spectres des éléments chimiques à spectre du soleil. خلينا نطلعوا les éléments مثلا تو عندنا الهيدروجين والهيليوم وعندنا الازوت وعندنا الكالسيوم ونجموا نلقاو هنا plusieurs نجموا نطلعوا comme ça tous les éléments chimiques à la surface du soleil.
Voilà. On revient توا شوفنا الفيديو. On peut maintenant continuer. Ouais. Donc on a que l'analyse des spectres émis par les étoiles permet, شوفنا في الفيديو توا comment faire l'analyse pour identifier les éléments présents dans l'alliage et dans les étoiles بصفة عامة. Donc أي lumière reçue نجموا نطلعوا منها la composition chimique. Mais أول حاجة on a remarqué que le spectre d'une étoile est un spectre d'absorption. أنا علاش نعمل هذا الكل؟ صحيح باش تفهموا. ثاني حاجة راهو نجم يجيكم تكست دوكيومونتير. ما تعرف في الباك يجيكم ساعات اكزرسيس وساعات يجيكم التكست دوكيومونتير يحكي على فينومين بارمي لي فينومين والسبيكتر اتوميك برشا مرات يتيح تكست دوكيومونتير. هيك علاش نحب نفهمكم باش موا تبدا عندكم اون ايدي. دونك توجور le spectre d'une étoile est un spectre d'absorption. منين جات l'absorption c'est ce sont les rayons ou les énergies absorbées par les éléments de sa surface. L'étude du spectre, il permet de, comme je l'ai dit, déterminer la nature des éléments présents dans les couches superficielles. Ou Z, nous تعطينا la température de l'étoile. هنا ردوا بالكم. Juste le spectre, نجم نعرف est-ce que la température نتاع l'étoile نتاعي chaude ولا فرواد. بالطبيعه شوت فرود معناتها مانيش نحكي على 10 20 درجه، نحكي على 1000 2000 5000 درجه. 1000 درجه تسمى بارده، 5000 درجه كيما نحكي على السيرفاس كيما السولي متوسط، لازم تكون حتى اكثر. دونك اذا كان السبيكتر سيتال فير لو روج راهي اللي بلو فرواد، اذا كان سيتال فير لو فيولي راهي بلو شوت. انا نعطيكم اكزومبل، شوفوا لهنا هذا سبيكتر سولير الاولاني سامبليفي وانا سبيكتر دون ايتوال. نجموا نلاحظوا انه السبيكتر نتاع الايتوال ديكالي اكثر على الفيولي والسولير اكثر للاحمر. دونك شنو نفهموا لهنا؟ انه التمبيراتور نتاع ليتوال اكثر من التمبيراتور نتاع السولير. واسي كيفاش سيتال وين ماشي اكثر سبيكتر فير لو فيولي ولا فير لو بلو سيتال فير لو فيولي اكثر سبيكتر راهو الي شوت، بلو سيتال فير لو روج راهو الي بلو فرواد. واضح؟ جو ريفيان نرجع على الديبو اللي قبلها. واش قلنا توا؟ قلنا نجم نطلع لا تمبيراتور، نجم نطلع لا كومبوزيسيون شيميك، ونجم نطلع زاده لا فيتيس اي لو موفمون ريلاتيف بارابور على تير. مش معناتها؟ معناتها نجم زاده بالسبيكتر نعرف اسكو ليتوال اسكو قاعده elle s'approche de la terre ولا elle s'éloigne de la terre. en plus la vitesse نتاعها de l'étoile، la vitesse وهي تقرب ولا وهي تبعد. دونك حاجتين نجم سبيكتر نطلعهم بلا نجم نطلع الفيتيس نتاع ليتوال، خاطر احنا ليتوال يتحركوا كلهم ماهمش فيكس، واسكو يسون قاعدين يبعدوا ولا يقربوا. هذه اون فونكسيون دو لا فارياسيون دو لا لونغور دوند. فصلت لكم شويه لهنا الحكايه. هذا اللي فيه تسمى اللي فيه دوبلير. اذا كان لونغور دوند تزيد، اش معناتها تزيد؟ احنا تو اذا كان جات ليتوال فيكس نعرفوا لي لونغور ايميز نتاعها ونقارن باللونغور دوند نتاعها كي تبدا اون موفمون. اذا كان لونغور دوند نتاعي تزيد معناتها هي قاعده تبعد، واذا كان نقارن لونغور دوند نتاع الري هيك وقت اللي هي فيكس بارابور هي موبيل نلقاها نقصد معناتها راهي ليتوال قاعده تقرب للارض. شفنا كيفاش الدنيا ولات سهله. دونك جو ريبيت هنا لاناليز الكومباريزون بين اللونغور دوند وقت اللي تبدا تاع لي ميريميز اوروبو هل تبدا اون موفمون ثم في صغير اسمه ايفي دوبلير. والكالكول نتاع والديفيرونس نتاع لامدا فيكس ولامدا موبيل، الديفيرونس هي تخليني نحسب لا فيتيس. واضح؟ voici quelques exemples de l'application du spectre atomique. Comme ça on a terminé le spectre atomique. ça تكونوا فهمتوا الدرس وتمكنتوا منه comme il faut. بالطبيعه يلزمكم une petite révision pour rectifier ce qui manque. avant de terminer, est-ce qu'il y a des questions هنا؟ تما شكون عنده سؤال ولا حاجه؟ اوكي ملا. جو vous remercie، يعطيكم الصحه.
pour votre attention. وشهية طيبة يا جماعة الكل.